Ҫӗнӗ Шупашкарти Химик культура керменӗнче хальхи йышши кинозал уҫӑлчӗ. Хулара вӑл фильм курмалли ҫакнашкал иккӗмӗш пӳлӗм. Ӑна культура наци проекчӗн гранчӗпе хута яма май килнӗ. Ҫӗнӗ кинозал 9 миллион тенкӗне кайса ларнӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьесемпе хастар ҫамрӑксем тата Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ Раҫҫейри паллӑ артист Анатолий Гущин чӑн малтан пысӑк экран ҫинче фильм курса кинозала пахалама пултарчӗҫ. Нумай ачаллӑ Майоровсемшӗн кинона кайса килесси хӑй пысӑк уяв. Кулленхи пурнӑҫра пӗрле пуҫтарӑнса ӑҫта та пулин вӑхӑт ирттерме ансат мар. Ашшӗпе амӑшӗ тата вӗсен тӑватӑ хӗрӗ кӑҫал хула шайӗнчи Ҫулталӑкри ҫемье конкурсра ҫӗнтернӗ. Вӗсене чыс туса ҫӗнӗ кинозала пысӑк экран ҫине пӗрремӗш хут тухакан фильм курма йыхравланӑ. Пысӑк ҫемьепе тухса кӗме май пулсах каймасан та пултарать. Мӗншӗн тесен ак ҫак пӗчӗк пепкесем ҫывӑрасшӑн та пулаҫ, хӑйсен кӑмӑлӗсем те, настроенисем яланах вӗсен мӗнех мар ӗнтӗ, хӑйӗн кутӑнӗсем хӑйсен палӑртма пултараҫ. Малашне ак ҫак аслӑ ачисем ҫине шансах тӑрас килет, интересленсе тӑма. Килӗшет, пӑхкалатпӑр те пур ҫак пек. Килте ачасемпе пӗрле пуҫтарӑнса ҫӗнӗ киносем пулнӑ чух кӗт тупатпӑр пӑхкалама. Кино театра ҫӳреме вӑхӑт пур-и? Ӗлӗк кинотеатра частах ҫӳренӗ, ҫамрӑк пулнӑ чух хамӑр. Халь ун пек частах ҫӳреместпӗр, но аслисем кайӑкалама тӑрӑшаҫ те пур чух. Ҫын пек ҫӗнӗ мӗнле пулса кино тухать. Эпир питӗ хавас ҫак истори саманчӗ темелле, исторический момент темелле-ши. Ҫемье ҫулӗ конкурсра хутшӑннӑ май пире ҫакӑнта чыс туса, хисеплесе ҫакӑнта чӗннӗшӗн. Ҫӗнӗ зала Культура наци проекчӗн кино фончӗ пулӑшнипе уҫма пултарнӑ. Ҫӗршыв бюджетӗнчен уйӑрса панӑ 5 миллион тенкӗпе цифра тата сасӑ хатӗрӗсем туяннӑ. Республика хушнӑ тӑватӑ миллионпа пӳлӗме юсаса тирпейленӗ тата меллӗ пукансем вырнаҫтарнӑ. Кинозала совет саманинче культура ҫуртӗнче фильмсем кӑтартнӑ тӗлтех йӗркелесе янӑ. Чылай вӑхӑт унта кафе пулнӑ. Анатолий Гущин артист хӑй ҫуралса ӳснӗ тӑрӑха тӑтӑшах килсе ҫӳрет. Кунта ача чухне хӑй те час-часах сеанссене килнине ӑшшӑн аса илчӗ. Халӗ пысӑк экран ҫинче фильмсем курма май туса панишӗн хӗпӗртенине пӗлтерчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ку иккӗмӗш кинозал. 2017-мӗш ҫулта кино фончӗ пулӑшнипех культура керменӗн тӗп залне фильм курмалли хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Анчах унта кино сеансӗсене концертсемпе черетлеме тивнӗ. Ҫӗнӗ пӳлӗмре 74 куракан вырнаҫма пултарать. Кинозал хулара пурӑнакансемшӗн Ҫӗнӗ ҫул парни темелле. Атӑл кинотеатр шӑпине татса панӑ хушӑра Ҫӗнӗ Шупашкарсем проката тухакан фильмсемпе кунта паллашаяҫҫӗ. Ҫав хушӑра 14 ҫултан пуҫласа 22-ри ҫамрӑксем сеанссене Пушкин карттипе лекме пултараҫҫӗ. Ҫитес ҫул пирӗн ҫӗршывра ӳкернӗ фильмсене курма вӗсене 2000 уйӑрса парасшӑн. Пӗтӗмӗшле Чӑваш Енре юлашки вӑхӑтра 20 кинозал уҫнӑ. Республикӑри чылай район-хулара ҫак ӳнер тӗнчипе паллашма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Михаил Солин.